Bismillahirrahmanirrahim. Bab ke-43 dan bab ke-44 dari kitab As-Sama'il Al-Muhammadiyah karya Imam At-Tirmizi adalah bab 43 sholat tattawu di rumah dan bab 44 puasa Rasulullah SAW. Semoga dengan mengenal pribadi beliau yang agung, maka kita akan semakin dekat kepada beliau, tidak hanya di dunia tapi juga di akhirat kelak. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Bab ke-43 tentang sholat tattawu di rumah. Hadis ke-298. Abbas Al-Anbari bercerita kepada kami, Abdurrahman bin Mahdi bercerita kepada kami, dari Muawiyah bin Soleh, dari Al-Ala bin Al-Harits, dari Haram bin Muawiyah, dari pamannya Abdullah bin Sa'ad. Ia berkata, aku bertanya kepada Rasulullah SAW tentang sholat di rumah dan sholat di masjid. Beliau bersabda, sungguh engkau melihat sendiri alangkah dekatnya rumahku dengan masjid. Sungguh aku lebih suka sholat di rumah daripada sholat di masjid, kecuali sholat itu sholat fardu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Bab ke-44 tentang puasa Rasulullah SAW. Hadis ke-299. Qutaibah bin Sa'id bercerita kepada kami, Hamad bin Zaid bercerita kepada kami, dari Ayub, dari Abdullah bin Sakik. Ia berkata, aku pernah bertanya kepada Aisyah tentang puasanya Rasulullah SAW. Ia menjawab, Rasulullah SAW biasa berpuasa hingga kami katakan, sungguh beliau seakan-akan selalu berpuasa, dan selalu berbuka hingga kami katakan, sungguh beliau seakan-akan selalu berbuka atau tidak puasa. Dan beliau tidak pernah berpuasa selama 1 bulan penuh sejak beliau datang ke Madinah, kecuali di bulan Ramadan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Hadis ke-300. Ali bin Hujr bercerita kepada kami, Ismail bin Ja'far bercerita kepada kami, dari Humaid, dari Anas bin Malik, bahwasanya ia pernah bertanya tentang puasanya Nabi SAW. Maka ia Anas menjawab, beliau berpuasa dalam suatu bulan hingga kami menduga beliau tidak pernah berbuka, dan beliau pernah berbuka atau tidak berpuasa hingga kami menduga beliau tidak pernah berpuasa sehari pun. Dan seandainya engkau ingin melihat pada malam hari beliau sholat, niscaya engkau akan melihat beliau sedang sholat. Begitu juga saat engkau ingin melihat beliau tidur, pasti engkau akan melihat beliau sedang tidur. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Hadis ke-301. Mahmud bin Ghailan bercerita kepada kami, Abu Dawud bercerita kepada kami, Subah bercerita kepada kami, dari Abu Bashr. Ia berkata, aku mendengar Sa'id bin Jubair meriwayatkan dari Ibnu Abbas. Ia berkata, Nabi SAW biasa berpuasa hingga kami mengatakan beliau tidak pernah berbuka, dan beliau berbuka hingga kami mengatakan beliau tidak pernah berpuasa, dan beliau tidak pernah berpuasa selama 1 bulan penuh sejak beliau datang ke Madinah, kecuali di bulan Ramadan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Hadis ke-302. Muhammad bin Bashar bercerita kepada kami, Abdurrahman bin Mahdi bercerita kepada kami, dari Sofyan, dari Mansur, dari Salim bin Abi Al-Judi, dari Abu Salamah, dari Ummu Salamah. Ia berkata, aku tidak pernah melihat Nabi SAW berpuasa 2 bulan berturut-turut, kecuali pada bulan Sya'ban dan Ramadan. Abu Isa berkata, ini adalah sanad-sanad yang sahih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Hadis ke-303. Hannad bercerita kepada kami, Abdah bercerita kepada kami, dari Muhammad bin Amru. Abu Salamah bercerita kepada kami, dari Aisyah. Ia berkata, aku belum pernah melihat Nabi SAW berpuasa dalam suatu bulan yang lebih banyak dari bulan Sya'ban.
Biasanya beliau berpuasa pada bulan Sya'ban, kecuali beberapa hari saja. Namun beliau juga berpuasa pada bulan Sya'ban penuh. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Hadis ke-304. Al-Qasim bin Dinar Al-Kufi bercerita kepada kami, Ubaidullah bin Musa dan Talq bin Ghannan bercerita kepada kami dari Saiban, dari Asim, dari Jur bin Hubaisi, dari Abdullah, ia berkata, Rasulullah SAW berpuasa pada awal bulan selama 3 hari pada setiap bulan, dan jarang sekali beliau berbuka pada hari Jumat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hadis ke-305. Abu Hafs Amru bin Ali bercerita kepada kami, Abdullah bin Dawud bercerita kepada kami dari Sa'ur bin Yazid, dari Khalid bin Midan, dari Rabi'ah al-Jursi, dari Aisyah, ia berkata, Nabi SAW bersungguh-sungguh berpuasa pada hari Senin dan Kamis. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Hadis ke-306. Muhammad bin Yahya bercerita kepada kami, Abu Asim bercerita kepada kami dari Muhammad bin Rifa'ah, dari Suhail bin Abi Soleh, dari ayahnya, dari Abu Hurairah. Nabi SAW bersabda, amal-amal diperlihatkan pada hari Senin dan Kamis, maka aku senang jika amalku ditampakkan pada saat aku sedang berpuasa. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Hadis ke-307. Mahmud bin Ghailan, Abu Ahmad dan Muawiyah bin Hisham bercerita kepada kami. Ia berkata, Sufyan bercerita kepada kami dari Mansur, dari Qaisamah, dari Aisyah. Ia berkata, Nabi SAW berpuasa dalam suatu bulan pada hari Sabtu, Ahad, dan Senin. Dan dalam bulan yang lain beliau berpuasa pada hari Selasa, Rabu, dan Kamis. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Hadis ke-308. Abu Mus'ab Al-Madini bercerita kepada kami dari Malik bin Anas, dari Abu An-Nadr, dari Abu Salamah bin Abdurrahman, dari Aisyah. Ia berkata, Rasulullah SAW tidak biasa berpuasa pada satu bulan yang lebih banyak dari bulan Sya'ban. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Hadis ke-309. Mahmud bin Ghailan bercerita kepada kami, Abu Dawud bercerita kepada kami, Su'bah bercerita kepada kami dari Yazid al-Rizki. Ia berkata, aku mendengar Mu'azzah berkata, aku pernah bertanya kepada Aisyah, apakah Rasulullah SAW berpuasa 3 hari pada setiap bulan? Aisyah menjawab, ya. Lalu aku bertanya lagi kepadanya, pada tanggal berapa beliau berpuasa? Aisyah menjawab, beliau tidak peduli tanggal, berapa saja berpuasa pada bulan tersebut. Abu Isa berkata, Yazid al-Rizki adalah Yazid ad-Dubai al-Basri. Dia seorang yang istiqoh, telah meriwayatkan darinya Syu'bah, Abdul Waris bin Sa'id, Hamad bin Zaid, Ismail bin Ibrahim, dan banyak lagi lainnya dari kalangan para imam. Ia adalah Yazid al-Qasim yang dipanggil dengan al-Qasam al-Rashki, dengan bahasa Basrah adalah al-Qasam. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Hadis ke-310. Harun bin Ishaq al-Hamdani bercerita kepada kami, Abdah bin Sulaiman bercerita kepada kami dari Hisham bin Urwah, dari ayahnya, dari Aisyah. Ia berkata, Asyura adalah hari di mana orang-orang Quraisy biasa berpuasa pada masa jahiliyah, dan Rasulullah juga berpuasa pada hari itu. Ketika beliau tiba di Madinah, beliau berpuasa pada hari itu dan memerintahkan untuk berpuasa pada hari Asyura sebelum diwajibkannya puasa Ramadan. Dan ketika puasa Ramadan diwajibkan, maka puasa Ramadan itulah yang wajib, dan beliau meninggalkan puasa hari Asyura. Barang siapa yang mau maka berpuasalah, dan barang siapa yang mau maka ia boleh meninggalkannya. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad.
Hadis ke-311, Muhammad bin Bashar bercerita kepada kami, Abdurrahman bin Mahdi bercerita kepada kami, Sufyan bercerita kepada kami, dari Mansur, dari Ibrahim, dari Alqamah, ia berkata, aku pernah bertanya kepada Aisyah, apakah beliau mengkhususkan suatu amalan pada hari tertentu? Aisyah menjawab, amalan beliau adalah terus-menerus, dan siapapun kalian pasti akan mampu melakukan amalan yang Rasulullah SAW mampu lakukan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hadis ke-312, Harun bin Ishaq bercerita kepada kami, Abdah bercerita kepada kami, dari Hisham bin Urwah, dari ayahnya, dari Aisyah. Ia berkata, Rasulullah SAW masuk menemuiku, sementara bersamaku ada seorang wanita. Beliau bertanya, siapa dia? Aku menjawab, Fulanah. Ia tidak pernah tidur untuk mengerjakan sholat. Lantas beliau pun bersabda, kalian harus beramal menurut kemampuan kalian. Demi Allah, Allah tidak akan merasa bosan hingga kalian sendiri yang merasa bosan. Dan amalan yang paling beliau sukai adalah yang dikerjakan oleh pelakunya secara kontinu atau berkesinambungan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hadis ke-313, Abu Hisam Muhammad bin Yazid al-Rifai bercerita kepada kami, Ibnu Fudail bercerita kepada kami, dari Al-A'masi, dari Abu Sholih. Ia berkata, aku pernah bertanya kepada Aisyah dan Ummu Salamah, amalan yang bagaimanakah yang paling disukai Rasulullah SAW? Keduanya menjawab, yang dilakukan secara kontinu atau terus-menerus, meskipun sedikit. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Hadis ke-314, Muhammad bin Ismail bercerita kepada kami, Abdullah bin Sholih bercerita kepada kami, Muawiyah bin Sholih bercerita kepadaku, dari Amru bin Qais. Ia mendengar Asim bin Humaid berkata, aku mendengar Auf bin Malik berkata, suatu malam aku bersama Rasulullah SAW. Kemudian beliau bersiwak, berwudu, lalu berdiri mengerjakan sholat. Lalu aku sholat bersama beliau. Rasulullah memulai bacaan surah dalam sholatnya dengan membaca surat Al-Baqarah. Tidaklah beliau melewati ayat rahmat, melainkan beliau berhenti dan memohon. Dan tidaklah beliau melewati ayat azab, melainkan beliau berhenti dan meminta perlindungan. Kemudian beliau ruku seukuran lamanya berdiri dengan membaca Subhanadzul malakiti wal jabaruti wal kibriyati wal azomah. Maha suci Allah, pemilik segala kerajaan, segala kekuasaan, kebesaran dan keagungan. Kemudian beliau bersujud seukuran lamanya ruku dengan membaca Subhanadzul malakiti wal jabaruti wal kibriyai wal azomah. Maha suci Allah, pemilik segala kerajaan, segala kekuasaan, kebesaran dan keagungan. Kemudian beliau membaca surat Ali Imran, kemudian membaca surah demi surah. Beliau melakukan hal yang sama dalam setiap rakaat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Insya Allah lanjut bab 45 tentang qiraah Rasulullah SAW.